pagiromdom sa mga didevoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung baka uman importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus,
who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be a grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig at tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibiin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibiin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibiin mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibiin mo kami. Sa ngalan ka na Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Bernard and Tess Marbella. For the gift of life offered by Tita D. Imperial and family. Thanksgiving offered by Joey and Arby. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag. Jose, dulot ni Violeta Barcenas. Para kina Emmanuel Asin Teresa. Dulot kan Espartinas family. Para ki Onesto, dulot kan Encarnacion family. Para sa gabos na kalag,
dulot ni Tita Imperial and family. Para kina Anak Leto and Lemer Ian, dulot ni Joey and Arby. Para kay Beda, dulot ni Noninasyon and family. Asin para kay Minerva, dulot kan Reducto family.
Sa liwat, Diyos marhay na aga sa indong gabos mga tugang. Matindog na po ang gabos as inawiton niya to ang awit sa pagpuon. Morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurang nan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, espesyal niya itong idinudulot, idigi Santa Misa ngunyan sa pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Madya, sa rong komunidad, magdulok po kita sa iyang pamibig, intersesyon, asin tabang para sa tuyang mga pangangaipo. Sining man magpasalamat sa mahal na Diyos dahil kan mga biyaya na padagos niya itong inaako sa tabang asin pamibi kan sa tuyang mahal na patron. Ngunyan bidbidon ta na po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo ang mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang satong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay, dadaing kasagkora. Amen. Mamibi kita, Diyos na sa muyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong Aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo, asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa ikaduang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Lugod matios nindo ang kadikit kong karungawan. Tios man ako nindo. Nag-iimon ako sa indo, pag-imon na sa Diyos. Kamo garo daragang birhen na ipinanuga kong ipakasal sa sarong lalaki na iyo si Kristo. Alagad siring na si Eva, dinaya kan halas, huli sa pagkatuso kaini. Ako may pagkatakot na an sa indong isip, dayaon man, asin sumuhay sa pagkadayupot kay Kristo. Huli ta maugmang tinutugutan nindo, an si Isay man na minadatong na naguhulit nin ibang Jesus. Bakong idtong ihinulit mi sa indo.
Minapa ako nin ibang espiritu, bako itong inako na nindo. Minapatubod nin ibang ebanghelyo, bako itong tinubod nindo. Alagad masasabi ko sa indo na dai ako mapadaog sa mga espesyal asin matibay na mga apostoles na iyan. Maluya man ako sa tataramon, alagad bako sa mga naaaraman. Ini sa mong pinatunayan kan kami nagtaram sa atubang nindo, gabos dapit sa ano man na bagay. Nasala daw ako kan ako magpakumbaba, tanganing palangkawon kamo, huli tadaing bayad na ipinagrukyaw ko ang ebanghelyo ni Diyos sa indo. Masasabi na ang ibang simbahan sa kuyang hinabunan, kan hagadan ko nin tabang, tangani sanang mapaglingkodan kamo. Kan ako yaon sa indo asin ako kinapos, di ako nagtaong kagabatan sa kiisay man. An sa kuyang kaipuhan, hinipnoan kan mga tugang na hali sa Macedonia. Sa gabos kaini, linikayan ko asin lilikayan ko ang makataong kagabatan sa indo. Sa ngaran ni Kristo na ang katotoohan, uyas ako. Dai ako mauntok pagdaram kaini sa bilog na runa nin Akaya. Ta daw, tadai ko kamo namumutan. Aram nin Diyos na namumutan ko kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan, asin katanosan. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. Bilog kong puso, papasalamatan ko an kagurangnan, sa kateriponan nin mga banal. Dakula ang mga gibo nin kagurangnan, paghurop-huropan kan gabos na namumuot kaiyan. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. Mamuraway asin magayon an sa iyang mga gibo, an sa iyang katanosan magdadanay sagod paman. Girumdumon niya to an sa iyang mga ngangalasan, an kagurangnan mabuot asin mahehera ko nanggad. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. An gabos niyang gibo, an katotoohan asin katanosan, an sa iyang mga katugonan tunay na masasarigan, magdadanay sa panahon na daing katapusan, ginibo sa katotoohan asin katanosan. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. Matindog na po ang gabos asin ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. O Diyos na kataramon ko, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kung kamo magpamibi, dai kamo magmatinaramon, arog kan mga pagano na nagkuhuna, nahihimateon kung magamit ning dakol na tataramon, dai mag-arog sa inda. Bago kamo maghagad, aram nanin sa indong ama ang kaipuhan nindo, magpangadji kamo siring kaini. Ama niya mo nayaon sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, dinsiring sa langit. At sa mong kakanon soroal daw, itao mo sa muya ngunyan. Patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya. Hari kami pabayain na madaog ni sugot, alagad agawon mo kami sa maraot. Kung ipatawad nindo sa mga tawaan sa indang mga kasalan, papatawaron man kamo kan sa indong ama sa langit. Alagad kung sindadain nindo patawaron,
Daiman kamo papatawaron kan sa indong Ama sa langit. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Yan. Pakigreet daw po kan sa tuya katay. Good morning! Yan. Tinutukduan po kita ngunyan sa satuyang Ebanghelyo kan sa tuya mismong kagurangnan kung paano mamibig. Jesus teaches us how to pray. So this is a very good reminder, lalong-lalo na kitang mga mapagpangadji, urual daw nangangadji. What are the 4 important things that we should bear in mind every time we pray? Kada nagpapamigbi, ano dapat ang nasa laog kan sa tuyang isip? Number 1, it is the sincerity of our hearts that connect us to the heart of God. Ang sinseridad kan sa tuyang puso, iyo an minakonektar sa tuya, sa puso mismo kan sa tuyang kagurangnan. Bako po itong sabikan sa tuyang Ebanghelyo, super abundance of words that we say. Kaya sabi niya baga, kung kamo magpamipi, dai kamo magmatinaramon. Arog kan mga pagano na naguhuna nahihimateon kung magamit nindakol na tataramon. Nakulon kitang tigsasabi pag kita namimipi. Give me this, give me that. Day man kaipuhan. Tasabi kan sa itong kagurangnan, bago ka mo maghagad, tandaan nini, bago pa kita maghagad sa iya, aram na nin sa indong Ama ang kaipuhan nindo. Kaya, kaipuhan sa nadaing pagpapanggap, walang balat kayo. We pray with pure motives, sincere enough to approach the Lord in prayer. Number 2, prayer is listening to God. Pagdangog sa iya, naramdaman nindo itong pamibi ni Propeta Samuel, yan, magtaram kakagurangnan, an sa imong surugoon nagdadangog. Minsan po kaya, pag kita nangangadji, it is as if we are telling the Lord, listen Lord, I am speaking. Yan, yung baga, demanding na marhay, pag minadulok sa mahal na Diyos, pag dai mo ini tinao sa kuya, dai na kumasuro simba sa St. Jude. Yan. Ang pagpamibi, dadangugun ta po, didiskubrihon ta, kung ano ang maawot kan mahal na Diyos sa tuya, bako po sa tuyang kapritsyo, o kagustuhan. We listen to God every time we pray. Kaya magayunon bagang hapot kada bes minapamigbi kita, do I really want what God wants? So kabutan niya, bako kabutan mo. Minsan, may mga demands kita na siguro da itig tatao kan Diyos dahil tabaka ikarao ta ini. Ba? Ako ay personally, kapag take ko po kang bar, first attempt, dahil ako nakapasar. Yan. Siguro kung tulos-tulos ginibo ako kan Diyos na abogado, dahil na ako ngunyan sa atubangan nindo. I should have been very proud of myself. Ay, matibayon ka nin. O, sige, mag-abogado ka na, magluwas ka na. Yan. O, kaya kan second attempt na nakapasar ako, kaya yaon pa ako digdi sa atubang nindo. Sometimes God would say no to our prayers because He has something better. He has more better plans for us. Kaipuhan lang, dangugunta ang sa iyang kamautan para sa to. Pagtulo, let us pray for the most important things every time we pray. For godly things. Amping po para pangadjing ta kaya manggana sa luto. Tawan mo ngaya ako nin kotse. Yan ang mga bagay na iyan. Kay puhanta naman yan paghinguwahan. Dahil man pwedeng mapangadji kita. Manggana ako sa loto. Siya pa ang mataya para sa tuya. Taya ka. O, tawan mo ako nin kotse. Mag-loan ka. Maghinguwa. Tang aning magkay ko nin kotse. Diba? Let us pray for godly things. Kaya nga ni sinaro-saro niya po digdi. Ano ang mga dapat ang pamibi? Number 1, that God's name be glorified. Pigpapangadji tayo yan. Pag nangangadji kita, umawon ang sa imong ngaran kagurangnan. Kundi, permina sa na,
Give me this, give me that. Ano pa ang mga godly things that we should pray for? That your will be done. At sa imo man lugod na kabutan, mangyari digdi sa kinaban. O God's kingdom may come. O sa tahaw kaining nangyayaring gera, pag iriwal sa kinaban, digdi sa Pilipinas, dahil na nagkauro yun kang impeachment. O let us pray for God's will to reign. Iyo man lugod maghade. Bako so kabutan kan mga ibang senador. Ibang mga lawmakers, kundi sukabutanin mahal na Diyos. We pray for our daily bread. Not only so pagkaon ta, nanganyan lugod ngaya, magkaigwa kaming masiram na pagkaon. Kundi we pray for spiritual nourishment. Yan. And of course, we pray for forgiveness. We pray that we may have the strength to overcome temptations. We pray that we may be spared from evil. O, dakulon sa palibuta, o, mga aksidente, o, sa lansangan, dakulon kamong nahihiling sa news. Di sa Bicol region sana, dakulon na marhay. Diba? O, sana mailigtas kita sa anuman na mga pag-alaman, as in anuman na karatan. These are the things, godly things that we should pray for. And last, pag kita po nangangadji, tig-iimbitaran kita kaili. It challenges us to become more and more like God, our Father. We receive His forgiveness, and so we should also learn to forgive one another. Dahil man pwede na ikasa na magparaako din kapatawaran, pero dahil katatao magpatawad. Kaya nga sabi niya rin sa ultimong parte, kung ipatawad din doon mga tao, sa mga tawaan sa ilang kasalan, papatawadon man kamo kan sa idong Ama sa langit. Nag-ako kanin daily bread. Nag-ako kanin bendisyon. Learn to share your blessings. Do not only ask for blessings. Be a blessing yourself to other people. So namumutan ko mga tugang, bago po kamo magkangaraturog, o ini ang tandaan ta, kada bes na nagpapangadji kita, number 1, ano ang importante? Sinseridad kan sa tuyang mga puso. Ikadua, magdangog sa kabutanin mahal na Diyos. Kada bes kita namimiti. Pangtulo, we pray not for material things. Of course, we need these things to survive in this world. But every time we pray, it is also good to note and remember that we should pray for the most important things and godly things. And every time we pray, last one, sana ini makatransforma tanganin kita maging araw kan sa tuyang kagurangnan sa langit, mapagpatawad, mamumuton, asin padagos na nagbibindisyon. Amen? Sa ngaran ka nama, kan akit, asin ka Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, inihinahagad mi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Pinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukloan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsangkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minaridi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabo din gabos nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni al sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kabugabos asin mag-inom kay di. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapainin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aara, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan, taganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papang si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Espesyal yatong isabay sa tuyang pamibian kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Isinasabay ko man ang kapahingaloan kan kalag, kan yaon po dyan nagadan sa balyong tinampo na si Oscar. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalaugon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tukon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian,
nangangahas kitang magsabi. Ama Ama niya niya mo, mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaanin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muyang unyan. Asin patawadin mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Tagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmag paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, at sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Sa tuya mo niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan baka ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa naa sinasa kong kalagma o umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugodan sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaiwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 19,200 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 1,344 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,539 pesos and 75 centavos. Sa mga maawot po magbakal ng souvenir items, araw t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, asin tote bag, available po ining mga items sa opisina. Sa Domingo, Hunyo 22, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sain iyo offer tapuan sa tuyang tada canisters sa offertory. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 9,300 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos, asin duwang tig 300 pesos, Miguel Family 2,000 pesos, HG and Ian Peña 1,000 pesos, asin Rosalie Arcega 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Saido Gabos, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa tuya pong Santa Misa. Manlain-lain ang mga liturgical ministers, choir, lector, live streamer, commentator, lay ministers, na dakul mo niyan, pasinan sa tuyang mga sakristan. And syempre, ang mga mass collectors. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Idukuan payo, asin maghagad kan bendisyon ni mahal na Diyos sa tabang, asin mga pamibi ni San Judas Tadeo, ang sa tuyang patron, ang tabayan kamukan kagurangnan sa rual daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman ng mga peligro, asin pag-alaman, lalong-lalo na sa anuman na kahilangan, iwaras sa Indo ang mga kinakaipuan nidong kusog, asin balaog, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya. Asin bendisyon ang lugod kita Gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, na nama, at aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Katika po, si mo man
Good morning.